নমস্কাৰ, মই হিৰেন্দ্ৰ শইকীয়া 23 ডিচেম্বৰ 2024 নিউজ পেপাৰৰ বিশ্লেষণ লৈ পেলাই মই আপোনালোকৰ আগত উপস্থিত। সো লেটস স্টাৰ্ট। প্ৰথম নিউজটো হ'ল আমি আগতেও উল্লেখ কৰিছো দুদিনমান আগত যে আমাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ মোদী is on a trip to Kuwait. Now this has become very significant. Why? Because now the partnership with Kuwait has become strategic. Strategic partnership বুলি ক'লে আমি কি বুজি পাওঁ? Strategic partnership ইণ্ডিয়াৰ কিমান কাণ্ট্ৰিৰ লগত আছে? চিৰিয়েলি কেতিয়াও নাহে, মানে এটা জানি থোৱাটো ভাল যে এৰাউণ্ড 30 কাণ্ট্ৰিজৰ লগত আমাৰ ষ্ট্ৰেটেজিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ আছে। তাৰমানে কি এইটো বিৰাট বেছি স্পেচিয়েল নেকি? নহয়। এটা কথা মনত ৰাখিব, ইণ্ডিয়াই কোনো কাণ্ট্ৰিৰ লগতে মিলিটাৰী এলায়েন্স ফৰ্ম নকৰে। ইণ্ডিয়াৰ বেচিক পিলাৰ অফ ইণ্ডিয়াছ ফৰেন পলিচি ইজ ষ্ট্ৰেটেজিক অটনমি, যিটোক আগতে নন এলাইনমেণ্ট বুলিও কয়। সো আমি কাৰো মিলিটাৰী এলাই নহওঁ। তেতিয়াহ'লে ষ্ট্ৰেটেজিক এলাই মানে কি, বা ষ্ট্ৰেটেজিক এলায়েন্স মানে কি? তাৰ মানে হৈছে যে আমি নো ডাউট উই do not want to be a military ally, but we believe in deepening our ডিফেন্স কোঅপাৰেশ্যন। যিকোনো কাণ্ট্ৰিৰ লগতে যেতিয়া ইণ্ডিয়াই ডিফেন্স কোঅপাৰেশ্যন বঢ়ায় তেতিয়া সেইটোত ষ্ট্ৰেটেজিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ এংগলটো আহে। মানে আপোনালোকে বুজি পাব, এনেই নৰ্মেল এতিয়া ধৰক এতিয়া বহুতে আচৰিত হ'ব, চাইনাৰ লগতো আমাৰ ষ্ট্ৰেটেজিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ আছে, কিন্তু প্ৰেক্টিকেলিটো আমি দেখা পাওঁ উই আৰ এনিমিজ, বাট উই হেভ এ পাৰ্টনাৰশ্বিপ উইথ দেম 2005-তে হোৱা। Other significant countries like Russia, we have obviously one strategic partnership. USA লগত আছে, ফ্ৰান্সৰ লগত আছে, ASEAN countries লগত আছে. So again, security বা defense related cooperation strong হয়, like Israel also. So তেনেকুৱাত আমি strategic partnership phrase to use কৰো. So that is what has happened now. The strategic partnership has been signed between India and Kuwait, and other development in this regard is that there is cooperation in other spheres like exchange, pharmaceuticals, infrastructure, sovereign wealth fund investment or কাৰণেও আমি বিচাৰো কুৱেইটৰ লগত কোঅপাৰেশ্যন কৰা। তাৰপিছত কালচাৰেল এক্সচেঞ্জ ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, এগ্ৰিকালচাৰ ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। আৰু মন কৰিব, ডিফেন্সৰ ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়া জইণ্ট এক্সাৰচাইজেছ কৰিম কুৱেইটৰ লগত, মিলিটাৰী ইকুইপমেণ্ট ছাপ্লাইটো আমি সেইটো এটা এংগল থাকিব। দেন এক্সচেঞ্জিং ডিফেন্স পাৰ্চনেল, আমাৰ ডিফেন্স পাৰ্চনেল তাত ট্ৰেইন কৰিব, তাত তেওঁলোকৰ আমাৰ ইয়াত কৰিব, এনেকুৱা টাইপ কোঅপাৰেশ্যন হ'ব। আৰু প্ৰিলিমছ পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, PM Modi has been conferred Mubarak al-Kabir order. This is the highest order, honor, like আমাৰ ভাৰত ৰত্ন যেনেকৈ আছে তাৰ this is the highest honor conferred on any dignitary. So PM Modi has received it. It's a matter of pride for us. Then this is another, although it is mentioned the last, it is very important. Migrant workers bilakoko প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীয়ে লগ পাইছিল লেবাৰ কেম্পছত। এইটো এটা বিৰাট মেজৰ ইছ্যু হয়, নট অনলি কুৱেইট বাট অল দ্য মিডল ইষ্টাৰ্ণ ৰিজন, যে আমাৰ ইয়াতে যিখিনি আমাৰ লোৱাৰ ছ'চিঅ' ইকনমিক বেকগ্ৰাউণ্ডৰ বহুত মানুহ যায় তাত। আমি এই কাটাৰত ফিফা ৱৰ্ল্ড কাপ হওঁতেও দেখিছিলো যে তাতে গৈ পেলাই তেওঁলোকৰ কণ্ডিশ্যনছ বিলাক ইমান ভাল নাথাকে, বিভিন্ন প্ৰব্লেমো ফেচ কৰে। চ' সেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত ইণ্ডিয়ান এম্বেচি বা ইণ্ডিয়ান গভৰ্ণমেণ্ট বা ফৰেইন মিনিষ্ট্ৰীয়ে কেনেকৈ হেল্প কৰে, এইবিলাক ইছ্যু আহে, বা তেওঁলোকৰ ৰাইটছ অধিকাৰ এইবিলাকৰ কথাও আহে, কাৰণ বহুত ক্ষেত্ৰত দেখা যায় যে তেওঁলোকে সমান ৰাইটছ নাপায় Western countries. So that is another aspect that was highlighted in this meeting. So overall, it is a very positive development for India's foreign policy, because again, remember, Middle East is a very important region, strategic region for us, and we need good allies there. Next news is again, কালি আমি যেনেকৈ লাষ্ট নিউজ কভাৰেজত মানে 22 তাৰিখৰ কভাৰেজত আমি পঢ়িছিলো regarding the anomaly in Jal Jeevan Mission. Here it has been highlighted in today's news, the anomaly in MGNREGS, National Rural Employment Guarantee Scheme. এইটো কি হৈছে, বেংগলত কি কৰিছে, ৰুৰেল ডেভেলপমেণ্ট মিনিষ্ট্ৰীয়ে কিছুমান ইনস্পেকশ্যন কৰিছে, কৰি পেলাই পাইছে যে again proper utilization হোৱা নাই, proper implementation হোৱা নাই projects বিলাকৰ. So it is a political controversy also, because since 2021 center has not released funds of MGNREGS to West Bengal. So কি হৈছে, বিভিন্ন ফোৰামত there has been, the issue has been raised. So technically speaking, MCNREGA is a mechanism or is a scheme wherein 90% of the fund is coming from the central budget or central. So central government will provide the fund, a majority of the fund. So state is dependent on it to run the scheme. But it is, again, you can say, obviously,
there is an issue of governance, but there is other angle also to it, the issue of federalism, or you can say non-combative federalism that we see between the state government of West Bengal and central government. That is also kind of, these schemes are becoming victims to those things. So that is also another aspect which you should keep in mind. But you should not go into political controversy and taking sides. You should, as a aspiring civil servant, you should know the facts that is in the ground and then analyze it in that way. Should be very objective. Then tarpisot news to ahe amar regarding the climate conference that happened in Azerbaijan. Azikali to etu eta routine affair type hoise meeting protek bosor hoi thake, kintu jodio ami etu news pau je every year record gorom hoy. So 2023 was the hottest year. So 2024 was the hottest year. And the world is simmering every year. But climate or kunu agreement, positive development, I mean, dekha na pao. Dekha palo ekdom snail pace on dekha pao. Etia is mane a news to highlight hoise se etia ki hoise mane এটাটো দৰকাৰী কথা কি যে এমিশনস কমাব লাগিব এতিয়া হেতু সব কান্ট্ৰি টাৰ্গেট একেই নহয় এটা ইউৰোপিয়ান কান্ট্ৰিজ বিলাক ৰিলেটিভলি আমি দেখা চাইছে তেওঁলোকৰ ক্লাইমেটৰ প্ৰতি কনসিয়াসনেসটো আছে যদিও আমি তেওঁলোকক মানে তেওঁলোকে অকল ৰেসপন্সিবল পাৰ্টি বুলি ক'ব নোৱাৰো বিকজ দে আৰ একচুয়ালি you can say responsible for creating the problem of climate change but yeah now trying to solve it, they are creating certain innovative ideas, which is good for the whole world. But ami jodi India perspective sao, ami etia ekhon developing country, amar kiman dukhiya manu ase, amar etia per capita terms to ami etia hardly $2,000. So ami jodi azipra ami eta hopun dekhisu 2047 developed country ho. So tetiale ami kiman gun per person income বহাব লাগিব আৰু হেতুৰ কাৰণে এনাৰ্জি লাগিব এনাৰ্জি কৰ পৰা আহিব ইলেক্ট্ৰিসিটিৰ পৰা আহিব ইলেক্ট্ৰিসিটি কৰ পৰা আহিব মেজৰলি কোলৰ পৰা আহিব কয়লাৰ পৰা আহে আমাৰ এতিয়া 50% এনাৰ্জি সো আমি we will continue to pollute it is the sad reality so because alternatives are unviable at this moment so the reality is that will go on but ইয়াতে এটু নিউজত এটু হাইলাইট হৈছে যে এতিয়া গ্লোবালি the debate is কোনখন কান্ট্ৰিয়ে কেতিয়া পিক কৰিব because net zero ৰ কথাটো আপোনালোকে শুনা পাইছে ইন্ডিয়াই কৈছে net zero 2070 ত কৰিব maximum world ৰ কান্ট্ৰি বিলাকে by 2050 চাইনাই কৈছে 2060 US ইউৰোপ 2030 কৰা কথা কৈছে 2030 2040 আৰু তাতে এটু কথা হৈছে যে এটাটো আমি নেট জিৰো মানে কি নেট জিৰো মানে হৈছে যেতিয়াৰ মানে প্লাস আৰু মাইনাস হৈ পেলে জিৰো হৈ যাব যে আমি যিমান এমিট কৰিম সিমান আমি ট্ৰেপও কৰিম কাৰ্বন সো এটা টাইম এনেকুৱা আহিব আমি এতিয়া যিমান এমিট কৰি আছো এটা টাইমত পিক পাব সো চাইনাই কৈ আছে তেওঁলোকে পিক পাব বাই 2030 তাৰ পিছত তেওঁলোকে বেছি তাতকে মানে কমাব আমি কৈ আছো বা আমাৰ মানে the developing trajectory that we are going on it is assumed that আমি 2040 2045 মানলে আমি পিক কৰিম এমিশন সো এনেকুৱা এটা ক্ষেত্ৰত এটা মানে ফ্ৰেজ আমি দেখা পাওঁ এনাৰ্জি ট্ৰানজিশন এই টাৰ্মটো নিউজত থাকে যে আমি এটা definite phase that we will eventually have to take it a transition to ami color pa jeta renewables le jam pa nuclear le jam kuntu feasible hoy hetu ei article to discuss hoise aru yate etu highlight hoise je in terms of cost in terms of land area nuclear energy is much more feasible so the writer of this article has advocated that it's better to go nuclear in nuclear capacity ami bahut kom use koro hardly 2 to 3% hai ami nuclear energy use koro so the potential to scale up is huge so again it will be a clean source of energy as well as it will fulfill our targets of development targets to fulfill koribo so that is the idea behind this article then comes this idea again this news has been repeated multiple times simultaneous election moi yate etu kane disu karon ami hoyto kunubai support kore kunubai oppose kore like ka andolonor samoy nisina kunubai support kore kunubai oppose kore kintu fact of the matter bilak bahut kome he janai so actually what is the issue what are the points of contention ekini janibo lage je Ramnath Kovind committee recommendation korisil tar pisot etu ahise so he committee naam to ahibo pare ba telokor jitu mane
এন্টি ফেডাৰেল প্ৰিন্সিপলছ বুলি যিবিলাক অপনেণ্টে কৈ আছে, যিবিলাক ক্ৰিটিক্সে কৈ আছে, সেইবিলাকনো কি হয় যে যেতিয়া লাইক পঞ্চায়ত ইলেকশ্যনত মিড টাৰ্ম ইলেকশ্যন যদি হয় যে আৰু 5 বছৰ টাৰ্মৰ কাৰণে এটা এছেম্বলি ইলেক্ট হ'ল, তাৰ মাজত যদি কিবা কাৰণে ডিজলভ হৈ গ'ল, নেক্সট এছেম্বলিটো ইলেক্ট হ'লে জাষ্ট সেই ৰিমাইণ্ডাৰ অফ দ্য টাৰ্মৰ কাৰণে থাকিব পাৰিব, তেওঁলোকে 5 বছৰ নোৱাৰে। সেইটো নাও ইফটো এই বিল কেইখন এইটো ফৰ্মত থাকিলে সেইটো ষ্টেট এছেম্বলিৰ কাৰণেও হ'ব। এগেইন kind of, that undermines the authority of the state assembly. So it is criticized that way. So ekhini kotha ase. Aru next is again, this is another news regarding the important developments in India's navy. So tate ebilak amar operations bilakor opor ahe, Turkey howa operation opor APSC takote aise. So operation Sankalp, again this is Indian Navy's operation, kihor karone asile to ensure that enhanced maritime security cooperation actually piracy control karone asile in Strait of Hormuz aru Red Sea area. Strait of Hormuz kunkinit ase apalake jane sage, Persian Gulf or usor world 40% crude oil hefaledi ahe. So very important trade and sea route, sea lines of communication boli koy na, SLOC. So that is important. That INS Arihant kotha, I hope everybody knows. INS Arihant pisot ekhon amar second ballistic submarine, nuclear powered submarine. Then we project 77 ase jetu through di ami we are building again nuclear attack submarine banai aso. In fact mon koribolage kotha etu je amar ebila koy SSN aru ebila koy SSBN, এই দুইটা কম্বিনেশনত থকা কান্ট্ৰি নন P5 কান্ট্ৰি অকল ইন্ডিয়া হয়, বাকি অকল P5 কান্ট্ৰি আছে। P5 মানে কি হয় জানে সাগে, আপোনালোকে যদি জানে কমেন্টত নোট কৰি দিব। Then comes project 75, very important project, Scorpion submarine, আমি ফ্ৰান্সৰ লগত কোনো Scorpion submarine বিলাক আমি মানে মডিফাই কৰি মানে retrofit কৰো বা আকৌ বনাও, হেতু মানে we build our submarines that way in collaboration with France, very important project. So এই terms kita important হয় মানে development defense related development of ক্ষেত্ৰত পৰীক্ষাত আহি যায়, prelims আহি যায় এতিয়া। Again this is another important news, Starlink কি হয়? Starlink কাৰ লগত related, Elon Muskৰ লগত। SpaceX যেটো কোম্পানী আছে তেওঁলোকে কি কৰে, এটো এটা মানে another new way of connecting the computers, so internet, basically it's an internet service provided through space. So space of satellites jabo, satellites goi pelai it will enable communication. So advantage ami gom paiso, eta amar sob jaga dite amar interior area, pahari area, it might be difficult to lay cables for internet. So in that case Starlink is a very good option for India. But what is the concern? Recently Manipur there has been while catching arms over when it was caught, like illegal arms was caught, some devices related to Starlink was also found. So there was suspicion that militants might be using those devices for communication, which is not good for India because we are not able to track it. And remember, Starlink ami etio India approve kora nai, it is illegal to connect internet through Starlink. So all those things are there, so we should be careful. But yeah, you should know porikha ahibo pare Starlink ki hoy, kenake kaam kore. Okay, and advantages obviously speedo ase aru rural connectivity karone bahut bhal, hetu falor pra potentially it is a good solution provided we take care of the negatives. Okay, now this is important because ami ekidinot pai aso joabar ei last winter session the performance of parliament is pathetic. আমি এটো ডাটাটো কালি শেয়ার কৰিছো লোকসভা ৰাজ্যসভাৰ productivity ডাটাটো। So হেতু ক্ষেত্ৰত Jagdeep Dhankar, Vice President of India, has made some comments which is very important for you because আপোনালোকে মন কৰিব যেতিয়া Prime Minister, President, Vice President বা person in important position, when they speak out, that is a voice of authority. So তেওঁলোকে যেতিয়া কেতিয়াবা critical view দিয়ে ন, সেইবিলাকটো আপোনালোকে নোট কৰি থবই, কাৰণ কেতিয়াবা কিবা বস্তুত যদি কিবা policy বা কিবা issue criticize কৰিব লাগে তেওঁলোকৰ সাইড কৰি পেলাই কৰিব, তেতিয়া আপোনালোকৰ criticismটো valid আৰু justified হয়। Otherwise আপোনালোকে নিজে কৰিলে বস্তুটো অলপমান মানে unsubstantiated বুলি ক'ব পাৰে examiner, মানে answers চেকাৰে। So ইয়াতে তেওঁ কি কৈছে যে lawmakers অকল তেওঁলোকে voice বা কথা ক'লে নহব, responsible হ'ব লাগিব actioner. He is obviously referring to the unruly behavior that we saw in parliament last week. Then
তেওঁ একচুৱেলি এটা প্ৰগ্ৰামত আছিল য'ত এগ্ৰিকালচাৰ ইকনমি ৰিলেটেড কিবা এৱাৰ্ড দি আছিলে চ' সেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত তেওঁ এগ্ৰিকালচাৰৰ ছিগনিফিকেঞ্চৰ কথা কৈছে আৰু তেওঁ এটা কথা কৈছে যে আমাৰ এতিয়া উই শুড বি ৰিয়েলিষ্টিক এবাউট দ্য প্লেচ ডেট ইণ্ডিয়া হেজ ইন দ্য ৱৰ্ল্ড ৰিয়েলিষ্টিক ইন টাৰ্মছ অফ ইকনমি যে আমি এতিয়া যদিও আমি এতিয়া কাইণ্ড অফ ফিফথ লাৰ্জেষ্ট ইকনমি এণ্ড শ্ল'লি গোয়িং টু বি দ্য থাৰ্ড লাৰ্জেষ্ট ইকনমি ইন GDP টাৰ্মছ বাট ডেট ইজ actually not resulting into rise in income for the common people because ami etio per capita terms of we are languishing in hundreds ami per capita terms of jodi per capita GDP jodi sao etale ami 100 kibat porim country hisabot so ami jodi hosake 2047 developed country hobo lage teo koise se ami at least 8 times amar income bohabo libo manor which is a very tough task so we need to buckle up. Then again, this is very important. Horuke news article to ahisile Assam Tribune. Flood risk districts in India at a report dise. Etu government dia report. Etu kane important hoy. So 51 flood risk district of Hitrot. Ohomot 24 kon ase. So ami maje maje je shuni thaku flood should be declared a national problem. Kenekwa justify koribole hole ebilak report apalake cite koribo pare. ইয়াৰ লগতে West Bengal is also badly affected 14 then Manipur to আছে 4খনমান district তেনেকে আছে বাকি this is another example which I picked from newspaper which is very relevant for your ethics paper ethics of example আপোনালোকে বিচাৰি থাকে ন পেপাৰৰ পৰা এনেকে উলিয়াব লাগিব গোলকগঞ্জ বুলি ধুবুৰী জেগা টুকুৰা আছে তাতে ই-ৰিক্সা ড্ৰাইভাৰ এজনে মানুহ এগৰাকী মানে এই থৈ যোৱা গোল্ড জুৱেলাৰী আছিল বেগ এটা he returned it he went back to her home and when he found out that the home is locked he went to the nearest police station and gave it so this is honesty in action every day so that is actually that is how mane ami sob beya boliye bhabu no so it's not like that there are good examples so ebilak rakhibo lage then this is another important news again awards Anuradha Koryala Nepali citizen agote 2017 teo Padma Shri paisile women trafficking or teo kaam kore rescuing victims of trafficking so heto recognize kori Upendranath Brahma who I hope you know who Upendranath Brahma is so soldier of humanity award ebar teo dise for rescuing and rehabilitating over 50,000 survivors since 1993 so it would a lifetime achievement award type you have worked so hard for so long and the ideals that Upendranath Brahma stood for we can see your work being reflected to those ideals or your work has the reflection of those ideals of Upendranath Brahma so we honor you that way so it's a very good gesture and ebilak bostu ami encourage koribo lage society ঠিক আছে so till we meet next time thank you